Thuhilhpang a lian 26, a neu 1. Tuk laitak a guk kia leh anlak hun a guahzu bangin pahtawina in mihaite adingin a kilawmna om lo hi. A neu 2. Thu om lopi-in hong kisamsiatna in bangmah hong ci thei lo a, kholhna mun mel a nei lo, a lengsuk a lengto phialphia tawh kibang lel hi. A neu 3. Sakolte sat ding kisam a, late kamkaih bulh ding kisam a, mihaite zong sat loh phamawh hi. A neu 4. Mite hai thudotna dawngdawng lecin nang zong amau mah banga a hai na hi hi. A neu 5. Mihaite a pil kisa kha ding uh ahih manin amau haina tawh kizui-in dawng in. A neu 6. Mihai khat kamtai-a a zangpa in ama khe mah a saptan tawm, ciatna a zongpa ahi hi. A neu 7. Khebaipa khe a kimanna om loin a kikhai mawk bangin mihaite adingin paunak in bangmah man nei lo hi. A neu 8. Saili kungah sailungtang khihcip lehang a phattuamna a om loh mah bangin mihaite pahtawina in a mawkna ahi hi. A neu 9. Mihaite in paunak thuhilhnate a paukhiat ciangin zukhampa in a khut-a ling a om a khei dinga kipan tawh kibang lel hi. A neu 10. Mihai a tuakkha peuh thacial-a a neipa in a tuakkha peuh a ban kap thallawnpa tawh kibang hi. A neu 11. Ui in a luak a zuak kik bangin mihaite a haitat ngei bangin ta kik zel hi. A neu 12. A pil lo kimlai pil a kisa pa sangin mihaite adingin lametna om zaw lai hi. A neu 13. Thadahpa in lampi-ah umpinelkai om, kongzingah umpinelkai om ci-in lumlum hi. A neu 14. Kongkha in konghiang tungah a kiheihei lel bangin mi thadahpa a lupna tungah kiheihei hi. A neu 15. Thadahpa in a khut in ankuang sung sawksuk a, a kamah a baktoh ding nangawn gim zungzung kisa hi. A neu 16. A kilawm a thu a dawng thei mihing sagih sangin mi thadahpa ama ngaihsutna ah pil kisa zaw lai hi. A neu 17. Eite tawh a kisai lo kitotna sungah va kiphumna in ui om mawng khat a bil a kaihsak tawh kibang hi. A neu 18. A vengte a khem khit ciangin ka ciamnuihna hi a cipa pen, a neu 19, sih theihna gu a bang thaltang tawh a kappa tawh kibang hi. A neu 20. Sing om kei leh mei mit a, ngensiatna om kei leh kitotna bei hi. A neu 21. Meihol in mei am ding piangsak a, sing in mei kuangsak a, migilo in kitotna piangsak hi. A neu 22. Gensiatna in a lim mahmah an tawh kibang a, mihingte sungtawng pekah tumsuk pahpah hi. A neu 23. Tungtham bek a kamkhum pauna in cimbeng kizut leibeel tawh kibang hi. A neu 24. Mi simtatte in a kampi bek tawh thu hoih gen a, a lungsim ah zuauthu bek om hi. A neu 25. A lungsim ah a deihhuai lo thu sagih tak om, ahih manin kamkhum taka a pau manin um kha kei in. A neu 26. Ama hoih lohna a ipnop hangin mi khempeuh in ama gitlohna thei veve hi. A neu 27. Mi siahna in guam a tote, ama guamtawhna sung mahah amah lehkiat zawsop a, mi a deng kha dinga suang a khukte, ama suangkhuk mahin amah lehkhak zaw hi. A neu 28. Zuaugenna in midik kim lai-a a mawh bangsak a, tungtham beka thugenna in siatna bek piangsak hi.